kuri ase, khajna la puisa collect kuribole Dhansiri tak jabo lagi jai. Ufale ifale kam thaki jai. Hoile bi aji tu aibi. Ami khan fishery pond banabole ekta duita jaga sabo koina aha time te ami soto ase. Soto bacha thaki ase. Ahi kena sai kena itu time te sabo parise koile tu ami khan la fishery pond bi ase koina thakibole ase etia. Hoile bi ami itu din te pet bikhai kena ekdum napara hoi kena, napara hoise koina ahi ase. Itu la piche te aru ahi kena sabo para nai. Enika hoi kena thakise. Jalukie town poila ami khan la elders khan para, leaders khan para, bhal para plan kuri kena aha la town ase. Etia etu mangso kata laga aru daily bazar khan tu sob children park ase. Apni khan janibo na najanibo? Kunba tu jonom bi napai kena bi thakibo. Kunba manu tu yate ahi kena bi nathakibo. Etu children park ase. Ami khan bacha time te ahi kena kheli thake etu. Etu la park tu jai kena etia electric office gusibo, main town para electric office jabole la rasta tate tak ase de. To etu jaga tu etia tu sob private land hoi ase. Khali olop pukuri, pukuri dangor thakise. Etu jaga tu etia mati fill kurina daily bazar kuri ase. Opor te ITMS school ground tu public ground thakise de etu. Rajiv Gandhi khan ahi kena ami khan helicopter tu ami khan karne bishi dangor kotha. Helicopter ahise, soto jet ahise, etu khan sabole ami khan polai kena jai. Circus ahibo tate jai kena sai thake. Public ground ase to. Etu khan to etia public ground bi nai. Public ground bi nai, children park bi nai, etia eku bi nai. Jalukie town hoile bi sob bia kurina ase. Etu tu ami khan bacha para dikhi kena, uthi kena, eman bhal hoi kena thaka tu sob bia kuri dise, mon bikhai kena ase de. Mon bikhai kena ase. Etu karne aru etu opor te bishi, bishi ami khan hala kurile bi, koile bi ami khan la kotha bi nahuni kena thaki ase. Aji tak bi thaki ase, enika jai ase, enika etu la trend te jai ase, etia tak bi. Etu karne ami etu colony te ase, etu la colony te nai. Ami etu la colony te thaki kena, ami kali porson bi koise, etu la colony te ami 8 years thaki kena, etu la colony te ami 8 years thaki kena ami la house number 172, etia tak bi ami la bacha khan college kunba tu graduate bi hoi jaise. 172 tai khan la lifetime la education laga documents te 172 house number ase de. Etu ghor toh ase poila para, aji bi ase, kali bi thakibo, ami la ghor thakibo etu de. One point clear kuri dia, etu apni khan ke. Etu karne, etu ekla nohoi, Jalukie town ase, Jalukie town starting kura para ami khan la po khan para ahi kena starting kuri kena aji yate manu eman bishi ahi kena peaceful coordination environment, enika ami khan la majo te society bhal hoi kena ekjon ekjon milap thaki kena dangor etu town dangor kuribo, Peren district la business hub ase koina etia thaki ase. Hoile bi messed up hoi kena thaki ase. Etu hoile bi enika kuri kena tai khan para start kuri dia tu ami khan aji etu bia hoi ja tu bhal kuribole mon bikhai kena ola manu ami bi ekta ase koina first apni khan ke janai di ase. Aru second point ekta olop clarify kuri dibole mon hua tu, ami yate etu colony te etia nagumai, yate bisna nai. Hoile bi etu bi ami la colony ase de. Nagumai, Dobashi line te gumai ase moi etia. PRC lobole bi tate jabo lage na. Ini propaganda bi ulai jai. PRC lobole bi kagos lobole bi tate jabo lage. Etu la bhabna bi thaki jai. Ami ekta tate bi ekta aru clarify kuri dibole mon hua tu, etia colony la council chairman ase, gaonbura ase, PRC banai di ase. TRC banai di ase. Temporary laga, permanent laga, residence la banai di ase. Kile etu banai di ase colony la pra koile tu town council nai to. Town council nai to. Etu karne etia tai khan pra proof. Colony laga etu jaga te bohai ase, etu la house number te bohai ase, koi kena tai khan pra proof di kena aji etu ase de, koi kena di ase. Town council bana la matlab tu aji tate pra sob kuribole ase de. Jodi high school colony te bohai ase koile bi high school colony pra banabo, recommend kuribo, gaonbura pra, chairman pra recommend kuri na loi jabo de. Hoile bi town council pra he sob, town council la office pra he sob issue kuribo de. High school colony ekla nohoi, old market hobi, Jalukie colony hobi, new market hobi, sob etu hobole ase. Kun la ghor te bi nabanabo de. Etu ekta clarify kuri dia apni khan ke de. Etu karne etu kun la ghor te bi PRC banabole, TRC banabole, kagos banabole bi najabo. Etu ekta ase. Etia ami aji mon bikhai kena aji yate contest kuribo koi kena aha la matlab tu ami etia ami koa nisna Dobashi line te ami la bisna ase, ami tate gumai ase. Etu la ghor te, etu high school colony te ami la mati ase, ami la mati thakibo, hodai thakibo, ami la generation thakibo de. Etu ami bikai kena khai dibole la nohoi. Thakibole ase, thakise, starting Jalukie, starting Jalukie jungle thaka time te pra tate thakise, etia bi thaki ase, kali bi thakibo, murile bi etu thakibo de. Etu jani bi ekta point. Aru aji ami Jalukie town karne high school korani karne mon bikhai kena ahi ase. Koa la matlab tu yate colony te thaka khan ki hisab nathaki na, leaders khan ki hisab nathaki na ahi kena contest kuribo koina aha nai de. Ekta clear aru kuri dibole mon thaka tu. Colony la elders kunba ke moi huda hudi kurise. Colony la elders kunba khan ke kineka ase ho? Ami khan la colony te contest kuribole apuni bhabana ase na nai? Koa time te kunba leaders khan tu, "He, moi nakuribo." He, kunba tu, "He, moi kitu free dile bi moi tu nakuribo. Uncontest dile bi moi tu nakuribo." Kunba tu, "Moi bimar ase, moi gao bhal nai." Kunba tu, "Moi girja te leader ase." Eneka hoi kena ase de. Sob kitu huda nai. Hoile bi ami la bhabana te itu khan ke hudile bhal hobo la koina huda time te. Itu karne ami, thik ase, toile ami contest kuribo yate kuri kena, ami chance paise koile ami town council te gusi kena, colony karne ami sabo koina aha la ekta point apni khan ke itu bi clear kuri dia ase de. Selfish hoi kena, ekla karne, benefit karne, yate kiba kuri kena ami jai jabole la nohoi de. Itu karne itu bi ekta clear kuri dia, ami ekdom khushi para ahi kena, ami khushi para ahi kena kuribo. Itu colony thaka khan ke, leaders khan ke, elders khan ke hisab nai kora la ekta bi nohoi nai. Itu apni khan ke ekta, aru ekta clarify kuri dia ase. Aru aji ete aru contest kura la matlab tu etia Jalukie Town youth khan bi executive khan bi ahi kena ase. Youth te ami president bi kuri na ase. Itu boss kura la bi nohoi. Hoile bi youth te thaka time te town council bi thakise de, ami thaka time te. At least tai khan para caretaker kuri na thakise de. Ami youth president kura time te ekta history, ekta record bi banaise. Vice president duita change kurise, secretary change kurise, treasurer change kurise de, ami la term, ekta term te. Charta change kurise de, ami la term te. Vice president duita, general secretary ekta, treasurer ekta. Good afternoon, sob manu ke ahi dia karne thank you. Respected ami khan laga chairperson, Mister Aditi, Vice President, Jalukie Town Youth. Respect kura mohan laga Jalukie Town Youth President, Mister Timgin Kosing. Ahina intending candidate duita, Chairman, Gaonbura, aru ahina council member te thaka khan, women's executives khan, youth aru public, etia ahina gather kurina thaka sob ke salam kuri di ase. First of all, ami la naam tu hoise koile tu Happyson ase. Ami high school colony pra born and brought up ase. Ami youth laga general secretary kurina aise first tenure te, aru etu piche te ahina youth president bi pukise. Youth president puka piche te ami All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland laga bi pukina ase. Etia moi contest kuribo koina enika ola time te ami intellectuals khan ke, seniors, advisors etu khan ke bi moi hudi ne moi kinika kurile bhal hobo. Ami khan la colony te hoise koile bi leadership khan tu olai ase, hoile bi quality leadership tu ola nai. Ami bi try kuri sabole mon ase. Ami Assam te bi berai, Manipur te bi berai, Nagaland te bi berai, dangor dangor cities te bi berai na ase. Issues tu ami jani ase, ki la issues ase, students la issues bi thaki ase, development la issues bi thaki ase. Government of India lo te bi round table te bi bohi na discuss kuri na aise. Etu karne ami bi bahar laga development tu kinika thaki ase, aru moikhan la ghor te aise koile tu ki development thaki ase, ami bi understand kuri na, ami bi mon bikhai na kam kuribo koina moi bi ola tu ami ke support kura manu, elders khan hoile bi, women hoile bi, youth hoile bi, ami ke backing dina nia kurina aha karne sob manu ke bi thank you. Acha, aro etia moi alop topic khan bi point point te moi bishi lamba kotha bi nakobo, point point te kotha koina moi chari dibo. Oi, koa nisna moi All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland te pra tate executive member kurina moi kam kurina aha time te ami bi village te bi birai na jaise, Liangmai village te bi birai na jaise, Rongmai village te bi birai na jaise, Jemai village te bi birai na jaise. Itu time te ami khan Zeliangrong koi thake hoile bi ahine in the ending part te ahise koile tu Liangmai bisari jabo, Rongmai bisari jabo, aro Jemai bisari jabo. To enika hua time te hoise koile tu specially for Nagaland te hoise koile Liangmai aro Jemai khan karne tu indigenous issues thaki jai. To itu nisna ekjon ekjon ke etia enika la time nohoi. Itu Liangmai ase, itu Rongmai ase, itu Jemai ase, itu na bisari na development karne kun kam kuribo paribo, itu la, itu manu khan ke Scope thaka manu khan ke he bisari ase koile toh ami khan la good quality leadership tu kali porsu apni khan la ghor te para bi olabo pare, ami la ghor te para bi olabo pare, kun la ghor te para bi olabo pare. Etu time te realize kuribo ne ahibo koina etu bi bujai di ase sob ke. Aro moi hunise, moi bi election contest kuri ase, definitely propaganda tu olai. Congress side te bi olabo pare, and independent side te bi olabo pare, ami la side te bi olabo pare. Hoile bi kunba lote para moi hunise ki ami para uthise koile toh kam dibo koina koi ase koise. Etu tu propaganda thakise. Kile mane ami hoise koile toh etia All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland khan toh ami khan toh NSF, Naga Student Federation kona affiliate kurina ki kam kuribole ase, ki nohoi, etu khan ami khan mili na decision factor toh ami khan kurina ahi thake. Toh ami khan NSF la hoise koile toh ahina backdoor appointment khan ami khan bishi bhag block kuri ase. Etu propaganda thaki ase koina sob ke bi clarified kuri di ase. Aro hoi, ekta ase, students ase, etu moi laga, etu moi la teacher ase, etu moi la students ase. Hoi, student bi thakibo pare, apni bi students thakibo pare, tai bi students thakibo pare, sob manu bi ekjon nahole ekjon la toh students bi thaki ase. Etu karne ami ke teach kuri dia toh bishi thank you. Ami etia leadership, etia moi khara kuri na etia thaka toh ami khan la sir karne bi ami khara kuribo pari ase. Tai para moi ke well qualified, well trained kuri dina enia kuri na ami tai la hostel te bi thaki ase. Enia hoina moi class 10, class 9 tak thaki ase. Enia hoina Baptist school te pastor mok na para moi ke tate jabi koina moi Baptist school te class 10 kuri na enika koina moi Dimapur te jaina college kuri jaise. Aro etia moikhan laga ekta ase, young old koi thake, bura ase, buri, etu bacha ase, etu la mentality tu hoise koile tu nalobi. Kile mane English para ekta koi, quantity thakile bi quality nathakise koile tu kam nai. Sal bishi hoise koile bi quality tu nathakise koile tu kam nai koa nisna etu te bi ekta tu janai di ase. Aro drainage aro rasta system koi ase. First tu drainage banaise koile tu rasta banaise, first drainage banai dise koile tu rasta tu definitely aise koile tu flow tu tai laga pani kote jai ase, etu tu pani enika rasta te jabo pare. Ami hoi, Deputy CM jakali ami khan la program te bi attend kurise, moi la blessing program te bi. Tai bi koi ase, ami khan laga NDPP ticket pai na etia moi ami khan la colony te ahi na etia tai para program, ami la blessing program grace kuri dia tu bishi thank you tai ke bi, aro tai ke bi moi properly discuss kurise. Ami khan la colony laga facilities khan, ami khan la colony la dukh sukh tu, grievances tu ami bi share kuribo apni ke koina moi Deputy CM ke bi tai ke share kurise. To share kura time te ami khan la council khan bi kunba tu jai na tahan ke bi discuss kurise, especially ami khan la advisors aro secretary aro chairman, yes, tahan tinjun jaise. Tahan tinjun discuss kura tu etu council hall koa la tu it's been 1 years enia hoina etu la tu fight kuri ase. Fight kura tu ahina moikhan la Deputy CM bi koise, ami ke elected kurise koile tu ami ke mili na kam kuribo, council hall hoile bi ahina drainage system hoile bi, rasta hoile bi, ki hoise koile bi kam kuribo koina tai bi etu tu words dina ase. Aro ami khan laga colony te hoise koile tu ahina justice and equality dibo lage, ekjon ekjon hoise koile bi etu dun manu ase, etu dukhia ase, aro etu powerful ase, etu powerful nohoi, nohole etu kala ase, etu buga ase. Good evening to everybody. Ami tu taijon ke 20 minutes rukhise, etu pra ami extra lobole mangi ase. Kile mane taijon 20 minutes koa ami dukh pra rukhi ase tu na. Acha. Ami la naam tu Namdat Bo ase, colony thaka sob manu jani ase. Ami etia INC, Indian National Congress la ticket loi kene colony te UFD election te khara kuri ase. Moi kile Congress loise koile, in order to protect secularism, not in the national level, but also in the village level. Itu laga mon te thakine moi Congress loise. Enika nahole moi independent te bi khilibo pare, NDPP te bi khilibo pare. Hoile bi moi la mon te secularism tu India te thakibo lage. Ki ki government ahile bi, India is a country which consists unity in diversity. Alag alag dhorom ase. Etia Hindu he kuribo lage, Christian he kuribo lage, enika kanun ahile India tu nahobo. Kile mane alag alag dhorom ase to. Etu karne moi mon te Congress laga secularism point of view te moi Congress ke lobo koine first moi contest kuribo koine mon te ula logot logot Congress ticket moi jaine manga ase. Aru moi laga plan and vision colony nimite kobo, ami khan yate India banabo, Nagaland banabo, Kohima banabo, Dimapur banabo, itu kotha kole kame nai. Yate ase, we have to concentrate in our colony. Yate banabole ase, yate kam kuribole ase. Itu karne moi la visions tu enika ase. Moi khan colony te 20, 30 years moi bi residence, proper residence hoine ahi ase. Apni khan bi sob yate ase. Rainy season enika time te rasta la condition kinika ase, kiman dukh pra birai ase, etu sob moi bi felt kuri ase. Age te kam kurina aha khan ke bia ase, condemn kura nahoi. Hoile bi etu laga moi khan dukh kuri thaka, colony manu dukh kuri thaka, moi mon te dikha ekta thaki ne, itu bar ULB te contest kuri kene, morom kuri ne takhan laga vote di kene moi ke uthai dise kole, moi itu pura dukh sukh laga moi khan, moi bi felt kura nisna, moi bi experience kura nisna, eki logote mili kene kam kuribo koine mon te ulai kene contest kuri ase. Ami laga duita candidate ase, tai khan laga candidate bi ami bishi respect kore. Kile mane, tai jun bi colony laga mon dikha kene ekta thaka pra khara kuri ase. I respect your candidature. Aro itu town youth khan, tai khan laga organization bi initiative loine enika common platform organize kura nimite bishi thank you. Aro itu etia vision kobo koile to house to house birai kene sob koi dise moi la vision to. Etia nakoile bi hoi jabole ase. Hoile bi platform thaka nisna moi aro repeat kuri ase. Fund tu government pra ahibo, ward nimite sob equal distribution kuribo, management upor te ase. Opposition pra khara kurine fund, itu colony la fund nadibo kola kothai nai. Sob karne bhag kurine ahibo lage. Bhag kuri aha time te kunba development nakurine pocket te haline khai dise kole, itu kone loss hobo? Colony loss hobo. Itu karne fund management te moi transparency thakibo, equal distribution hobo, management of funds should be transparent. Luka luki na kuribo, iman fund aise, development ki kuribo, apni khan ke mili kene moi kam kuribo. Itu karne moi ke ek bar tu chance dibi, ek bar tu chance dibi moi ke, aro moi la kam dikhai kene next day apni khan, ami sincere nahoi, ami kam transparency nai, poisa iman ase, tai pocket te lukai dise, kam na kore, enika hole moi ke next time elect na korile bi moi mon bia na pabo. Hoile bi ek bar tu chance dibi, moi bi mon bikhai thaka ekta kam tu dikhai dibo. Etu ase. Aro drainage, cleanliness maintain kuribo. Aro ki ki colony te darkar ase, moi khan eki logote mili kene, ami ekla tu na paribo, eki logote mili kene kam kuribo. Widow, widowers, nook and corner colony te kun dukh ase, kun khushi ase, sob sai kene equalities thakibole moi khan eki logote kam kuribo. Aru koi ase, Congress tu opposition ase Nagaland Assembly te, MLA ekta bi nai, enika koi ase. Hoile bi Congress, NDPP, nahole ruling party Kohima te state government pra budget iman, iman, iman discussion kurine Delhi te put up kuribo, Delhi te put up kuribo, Delhi te kun bohi ase tate, Nagaland laga representative, Congress MP bohi ase, tai la hate chabi ase, tai pra okay kurine recommend na kura tak fund ahibole bi nohoi. Itu moi khan bujibo lage. Yate ruling ase, ruling ase koine put up kura tu Lok Sabha te, Parliament te accept na kurile kineka hobo? Kon he nuksan hobo? Ami khan public he nuksan hobo. Etu karne Isor morom kurine moikhan etia MP Supongmeren tu ase Delhi te. Nagaland la chabi tu tai la hate ase to. Tai pra okay na hoile iman resolution assembly pra chuko kurine ahile bi pabole bi nohoi. Tai pra okay, Nagaland nimite etu okay hoile ahibo, na hoile nahibo. Etu moikhan sob bujibo lage. Aro etu bar 60 MLAs ke ekjon pra girai di kene, uthi kene etia India laga national record banai dise. 60 MLAs ke ekjon pra ekdom mere amukha nisna eku kam na kura designation.